Zangni somni paruk World Cup Z chu mitatlayin football khel hmuhnawm tak entura ombaga music ngaihthlak turte tin celebrity tam tak hmuh tur po antam hle ani. Final Argentina le Spain anin machon tum khan VIP boxa mi poimo berberete antom khom thupa Spain lal chungkwa te po in an national team te an troi om thahle kan hmu chak em Princess Leonor te po stadium a hian hmu turin anom chiang hle tunchum video a hian World Cup sangni somni paruk finala celebrity kal te chu tu tenge anni kan en hodon ba ka halftime show hmuhnom tak thlir hauna kan nei don bokani mizo chonga le lin movie chi sang fia taka en theina zo stream app sa film hmuhnom tak mai Durandar one le chu a thlona en thei turin anda chuak thar le ta Enga ngai tra rik mata na wa he film hi kumin film chuak zinga sum la lut nember anime bawk lo en ve nge la tin zo stream hi Android apps ni in Android Smart TV a po installa en thei ani bawk lo subscribe in lo mang ve theu don nia World Cup sangni somni paruka hian ramshwai tulok tak motor anom nuala Canada Prime Minister Mark Carney te Mexico President Claudia Sheinbaum Pardo tele US President Donald Trump tenupa thengin motor an omani Donald Trump chuan a style pa nga yin sudum le necktie sen ain bela he alandan hi chu muin be sei ang che kha ani nge yang Melania ero kekorwar le beige jacket a ha a in chei chiam lawma se alang za omin ain me hle ani hetiang sport events lena hi chuan Beckham chungkwa kan mulawani hi chuan amak zok nge yang te turin anni chungkwa po anon in lan thahle Victoria Beckham chuan korwar hlak simple tak a ha a sunglass lian tak abun chuan a style pa ngai atilang chiang hle David Beckham ero suit pa ngai ha in a smart le a anfa te po stadium milin anin cheya mu an ha dam hlom hle ani actor ro puitom cruise po VIP boxa kan mu a ain chei dan simple view ma se movie star chaper ani zia stadium chung thleng po in alang chiang hle ani stadium ma mi pui te hip tu dang le te chu Jay-Z le Beyonce te hi anni Jay-Z chuan navy stripe kor le cargo ke kor a ha a sneaker le Yankees cap ain belbok Beyonce ero stadium chu runway a chan tira moti mai turin aron nal hle a lace var kor ha in kor chung var a ha ka chuan belt a sheng bok phekok sang le bag te var rakenga stadium a mi pui te mit chu an chunga a fu thok mai ani ti chuan Rihanna le A$AP Rocky te po hian enzui an hlo hle a Rihanna chuan oversize kor uk ha in bengbe kwalian tak a be a thi le bag te nen athom no in bel hi stadium vibe hak nuam le mu ha dam thlak takani A$AP Rocky po t-shirt var Yankees cap le necklace lian tak nen a in thuama an pani hian mu an nuam dun hle ani halftime show a pe chuan star lar ber mu tur an tam zwal hle World Cup final a hmuhnom to te reng nen halftime show hian mit atitlai zwal hle a Spain le Argentina anin khel mek la yin FIFA chuan minisom pakhat chungin khovel pumpui abarakai ani ber mai ama sabera maduna aron langa stadium hnuaia roller ring ka changin aron chuak music aron rezui bok chumi zo a dun bagi aron chuangin akhal tu te chu dang ni lovin Brazilian football legend Ronaldo le Ronaldinho te pani ani abul chanda na changringot po aro pui to lutuk tlat Ronaldinho chuan Brazil in cheidan pa ngai tracksuit eng a ha a Madonna chuan akor hak pink rong le satin in pol chu ain me hle Ronaldo Nazaria ero kor sporty blue a ha ve thung Ronaldo le Ronaldinho te mel mu zat chuan a she phachin chuan an wang lai te hre chuakin an lunga tileng rum thei ome chuta orchestra ro pui takin Seven Nation Army an ron tuma mapet chau an ron tel ve bok chumi zo chuan Norway fan te chuan Viking ro an dia mi pui zong in ban an viral so stadium pum pui a soi ngi ani ber World Cup chunga fans te ti dan ro pui ber pakhat atling ani
This one BTS an ron langa korsen le dum ha in dynamite an ron sa. Hei nge hi show chunga mipui te ti outdoor dur tu chu ani. Chuta thil dang de ron langin Ted la so le coach bear te chuan tunge ron inlan le ang ti an ron soi hnu loka Justin Bieber ron inlanin guitar nen hallelujah ti hla aron sa ani. I'm loving you, hallelujah. It's the World Cup, hallelujah. Stadium pumpui chu are duka engkima lalparo pui bero se tia aron zai chu mitam takin ngai hlu hle ma se chen khata ni ro chu hlakul tak mai chu a boring ve shet. Chuta Shakira ron langin borua ka ron tinung thar le hle tournament official song dai dai ron sa in Bernaboy le Getokis tenen an lam suaw suawa heta sia hian mi te chuan oh hei hi football stadium ani ti chu an hre chuak chiang hle ome atopa chuan Chris Martin le naupang choir ten we believe ti hla an sa a feel ta chuan love ti lian tak a inziak bok. World Cup halftime show hi budget sang tak senga school show raw pui tak a angzok hle a fans reaction po ain ang lau khop mai Wayne Rooney chuan ato phun ka ngak hlel ati lakin roikin ve thung chuan adang lam lutuk tlat alo ti ve thunga michen khat te chuan BTS le Shakira te Justin Bieber te wangin an ngaina hle ome FIFA chuan mi zong zong ti lo matum ani bera ara chwada ni ro chu khovel shat ngaihthlak halftime show makdang dai bera anita ani. Justin Bieber khan a perform lai khan ami che ang takin jeans ke kor bul le sneaker lian taka in bela anupui Hailey Bieber ro kordumban bul le ke korwar ha in a simple hle ani. Couple dang mi te hi ble te chu Timothy Chalamet le Kylie Jenner te hi anni. Timothy chuan Adidas sweatshirt blue le ke kordum aha a Kylie in kordum ha in sunglass of bok mipui beng cheng takara an pani in ngai sakdan vel chu mitam takin an mu mailau chiang kher mai heti lai hian Anya Taylor-Joy chuan Argentina a support zia ti lan nan off-white kor a hak chunga blue scarf chu angonga avetel boka apasal Malcolm McRae po pale blue kor le sunglass nen in thuamin anin me dun hle ani. Matt Damon le anupui Luciana Barroso po anan inlan ve boka Luciana chuan Argentina jersey le scarf baka bucket hat le jeans var in belin Argentina fan ru kol ani ti aron tilang na sa hle metero simple takin ain cheya anupui chudu to ka Argentina au phur tir atum te po anima na. Jessica Alba le Dani Ramirez te po mo anni ve boka Dani Ramirez han Argentina jersey ha in Messi a auve na sa viaw tura ngai top mai ti ang. Richard Gere le Alexander Silva te po hian Spain an support ti alang chiang hle Alexandra jersey hak chu apun fan ok ne an chuan in milpiana Richard tero polo sen le sneaker nen ani thung Javier Bardem po Spain jersey jeans le cap nen ain lana Spain fan ru takani ti alang chiang hle ani. Heti la hian Spain lal chung kwa te po in anram team te an toy om thle a anin thuam dan thlengin an tilang chiang hle King Philip chuan asut hak noya Tyson a ora Queen Letizia po in korsen nal tak a habok chuti la hin Princess Leonor chuan korwar le ke korsen ha in Infanta Sofia thung chuan chumilet ling che in korsen le ke korwar a ha thung anin me dun tak zetani. Kumsang ni som South Africa a an champion nu kumsom paruk zeta Spain hian football in elna champion no moi an choi le ta ania kumin hian Spain Lalfanu te po in VIP box sa changat clear mai lavin stadium tuala nge an chakna an lom ve theita. Princess Leonor le Infanta Sofia te hian annu le patirwalin field chunga lutin player tenen hlim takin an trophy don chu an lomani. Infanta Sofia le Princess Leonor ten trophy choi ka nga an outdoor tur lai phei chu news headlines lian tak ani zui bok.
Tichuan heng kan soitak baka hian final ni Kerala Millar in lan te zinga Sabrina Carpenter ki Ecuador le Germany te in khelchum khan mu ani boka Jessica Alba po Turkey le USA mecha mu ani bok Ed Westwick le Anupui Amy Jackson te po Panama le England mecha in lanin Tom Brady po Brazil le Morocco in khelni khan mu ani bok Drake po in World Cup amuna INV ngai ti kan mu a rock legend Mick Jagger po Norway le England in khelchum khan aron NV Spain fans te zinga Penelope Cruz le Javier Bardem Rosalia te po in Anjam tan jersey sen nen aron in lana couple in lan zinga meeting nga event dang le pakhat chu Ines de Ramon le Brad Pitt te hi ani ome Spain khelchuma anin lan na a Ines hian Spain crop top le jeans ha a Brad Pitt chuan USA jersey le cap ain bel ve thung diktak chuan anin thuam na ai ma in an set vel dan chu miten an nga event sok ma ome Brad USA le Turkey match po aron lang le a USA jersey aron hale bok Team USA support tudang le zinga Jeff Bezos po hian US jersey aron hatsuak ve boka Anupui Lauren Sanchez Bezos hian t-shirt tum a have thung Sani somni paruk World Cup Z chu football in el na may nilavin fashion music le celebrity te Kovel pumpui hip khom tu ani bermai